Chavez. ¿Qué es eso? Chao. Güey, qué pedo. ¿Qué tal amigos? Bienvenidos a otro programa más de videos. Yo vi en campos tu eterno suspiro ya está acá para cargar mi carabina del amor. Chuic, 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 y puchuquien, puchuquien, puchuquien. Disparo besos a todas, colócalo donde quieras, nena. Hoy nos acompaña una banda algo extraña y a quienes agradecemos mucho que estén acá, ya que los veo todos de negro, me imagino que vienen de algún funeral. ¿Para qué se trajeron al muertito? Es mi pregunta. No, nosotros hacemos metal. Ok, ya lo saben, en sus casas los chicos hacen metal desde portones hasta lámparas que quieran encargarles. Lo único que te agradecería, amigo, es que si quieres insertar publicidad gratuita en el programa, consúlteme antes, ¿ok? Les recuerdo, pueden escribirme ya un email a la dirección que está en pantalla para solicitar tu tema favorito. O si quieres saludar a los chicos de la banda o simplemente insultarlos, ya lo puedes hacer. Me indican que está haciendo ring, ring, ring el 777-7777 solicitando un tema de la banda de Los querubines negros del Molocotongo. ¿Sabes eso qué? Y vamos entonces, antes de continuar con la entrevista, con el tema que está pegando fuerte de los querubines negros del Molocotongo. Esto es la cumbia metalera, acá en videos con DJ Campbell.